Pozdrav ekipa, danas jedan review, ostanite do kraja videa. Dehancer je kolorizacijski softver za foto i video obradu. Konkretno ja ću se danas držati fotografije i pogledat ćemo kako možemo obraditi fotografiju. Radi u sučelju Adobe Lightrooma, Photoshopa i Capture One-a. Kako mi je Dehancer najlakše opisati? Najlakše mi ga opisati kao digitalnu tamnu komoru. A zašto? Pogledajte u nastavku. Idemo se sad malo upoznat i vidjeti kakve su mogućnosti Dehancer plugina za Lightroom i kako raditi sa njime. Pa prije nego što uopće krenemo u foto obradu, potrebno je RAW pripremiti prema preporuci Dehancera, odnosno napraviti nekakve postavke RAW-a. Ovdje na njihovoj help, odnosno na web stranici pod tabom help su sva objašnjenja od instalacije do svakog pojedinog dijela modula, šta znači, kako radi i tako dalje. Ja sam to malo skratio na ono bitno. Uglavnom daje nam nekakav recommended RAW development settings, koji je profil, ekspozicija, kontrast, crna točka i tako dalje. Uglavnom sve ovdje piše. Znači koristimo profil Adobe standard, kontrast -40, blacks +60, jedino ekspozicija -1. Ukoliko bi išli recimo na -1, ovo mi se čini malo tamno. Cilj je da fotografija nekako se nalazi u sredini histograma i da bude nižega kontrasta da bi mogli pravilno raditi sa Lightroomom. Evo, neću poslušati njih, idemo recimo na pola blende u minus, a ovo sve ostalo prema preporuci. Idemo otvoriti odmah modul, pa idemo odmah napraviti obradu. Znači, desni klik na željenu fotografiju, edit in Dehancer. Editiranje naravno TIFF format, sRGB, 16-bitna dubina, edit. Evo nas u modulu. Evo ovako brzinski rundown kroz modul. Jako jednostavno. Ovdje nam se nalazi u sredini fotografija koju ćemo obrađivati, tu se nalazi histogram. Sa lijeve strane imamo dvije kartice, to su kartica filmova i kartica preseta. Sa desne strane nalaze se naredbe za rad koje možemo po želji dodati kvačicu, znači palimo ih ili gasimo po želji, odnosno po potrebi. Preseti, one click preset, to je to. Preview, kad isključimo preview imamo original, znači before, after i normalno opet svaki ovaj preset možemo mi detaljno prilagoditi po vlastitoj želji. Evo na primjer Adox Color Implosion 100 film, ovo je original, ovo je taj naš željeni film kako izgleda. Evo na primjer Ilford XP2 Super 400 crno-bijeli film, kako on izgleda. Znači ovo su već one time, odnosno one click preseti, predefinirane postavke. Tu su nam naravno ovi naredbe za undo, za resetiranje. Evo ga, klikom na reset mi kompletno resetiramo sve što smo radili, vraćamo se na početak. Undo, tipični undo, znači jedan po jedan korak unatrag i to je to. Ja ću ići malo detaljnije u filmove i vidjet ćemo kako se koristi ovaj modul. Pa evo idemo na Films. Potvrđujemo da želimo film profil. Sad iz padajućeg izbornika, znači možemo odmah filtrirati koju vrstu filma želimo ili naravno možemo lagano vrtiti cijelu ovu listu pa koji nam se svidi. Evo na primjer, pa evo recimo Kodak Color Plus 200, jedan klasični film koji je bio u široko upotrebi, ima ga čak i dan danas. Zanimljiva je i ova naredba, ovdje push pull. Svi koji su radili u tamnoj komori ko se bavi analogijom zna šta je push i zna šta je pull proces kod filma.
iskreno, ovo do sad nisam viđao kod nikakvih pluginova, ni za Photoshop, ni za Lightroom. U biti šta se događa? Podeksponiranje i preeksponiranje. Znači, ili dodajemo svjetla ili oduzimamo svjetla. Međutim, u ovoj situaciji pokušava nam simulirati efekt filma koji će se dogoditi ako taj film podeksponiramo, odnosno preeksponiramo. Kod nekih filmova će to biti jako izraženo, kod nekih filmova će to biti onako suptilno, slabije izraženo. Možda ćemo vidjeti da je nekakav film baš izrazito preeksponiran, kod nekih će možda biti samo blagih promjena u koloritu. Pa evo, ajmo ići, evo ga, plus 2 blende, Kodak Color plus 200, ništa se tu bitno nije dogodilo. Mala nekakva nezamjetna promjena u koloritu, evo recimo idemo, već je situacija recimo kako idemo minus 2 blende svjetla, već je to dobilo nekakav zelenkasti ton u odnosu recimo, evo ga, znači normalna ekspozicija, ukoliko ga podeksponiramo. Znači tu ne događa se čista podekspozicija, znači događaju se i promjene u filmskoj kemiji, odnosno emulziji filma. Evo, ajmo pokušati jedan drugi film koji je onako malo će aktivnije reagirati na, evo recimo Fuji VLV, znači Direct Positive film, inače Positive filmovi, odnosno slide filmovi. Opće poznato je bilo da te filmove se moralo snimati baš sa korektnom ekspozicijom, u protivnom bi dobijali čudne rezultate. Ajmo pokušati, evo ga, minus 2 što se dogodilo. Da, imamo tu i nekakva magenta preslaka se tu pojavila, minus 2 blende. Ajmo ga preeksponirati da vidimo, ovdje već imamo nekakvu pojavu ispranosti, kontrasta, highlightovi su otišli, ali nisu drastično otišli. Ali uglavnom, evo, vidjeli ste razliku kako ti filmovi reagiraju na podeksponiranje, na preeksponiranje. Evo, ajmo pokušati neki drugi film. Evo, recimo Instax, ajmo vidjeti što će se dogoditi sa Instaxom, recimo, evo ga, plus 2 blende svjetla. Ništa bitno. Imamo malo više zelenoga tona, ajmo ga malo podeksponirati. Da, ništa, čisto preeksponirano, podeksponirano. Evo, Fuji Color Superia 200. Evo, iskreno ne znam, ni ja igram se ovdje sa sliderom, pa promatram ove efekte. Evo ga, Fuji Color Superia dobija nekakav magentasti ton kad se preeksponira, idemo ga malo podeksponirati, evo recimo 2 blende. Ima nekakav hladniji izričaj. Ali evo, idem se ja vratiti. Ajmo mi, evo ga, idemo malo se detaljnije uhvatiti ove Fujichrome VLV-e. Idemo sad malo detaljnije u ovaj modul da vidimo šta on može. Evo ga, odabrao sam film Fujichrome VLV 50. Prvo, nekakav je source. Source je doslovce preslikan iz Lightrooma, znači klasična kontrola ekspozicije, temperature, tint, znači nijansa ili magenta ili zelena i normalno kontrola aberacije. Duplim klikom klizači se odmah vraćaju na početnu poziciju. Ja ću ih ostaviti da budu u nuli, znači taj dio nećemo dirati. Malo ću ići na nekakve preskoke, mislim šta bi moglo biti onako malo zbunjujuće, ali proćemo sve module po redu. Pa evo, na primjer, film compression. Šta je zapravo film compression? Kako film reagira na svjetlo? Za razliku od digitale, odnosno senzora, film na svjetlo reagira drugčije. Kaže se da je film nemoguće preeksponirati, za razliku od recimo digitale, kraj koje je moguće jednostavno preeksponirati i gubiti detalje u najsvjetlijim dijelovima. Mi zapravo kontroliramo količinu svjetla koja je došla na film. Znači imamo nekakav white point koji nam je nekakav threshold, određujemo gdje će se on nalazi, gdje će biti granična bijela točka.
I onda mi jednostavno taj film počinjemo zasjećivati sa svjetlom. Prije nego što idemo na film kompresiju, ne bi bilo loše da napravimo takozvani expand. Sa expandom mi zapravo utvrđujemo gdje je crna, a gdje je bijela točka. Znači, nemojte da vas sad buni film compression sa expandom. Sa expandom ćemo samo odrediti vezano za ovaj naš digitalni, za našu digitalnu datoteku gdje je crna točka, a gdje je bijela. Dok film compression mi zapravo simuliramo filmsku emulziju, odnosno količinu svjetla koja dolazi na film. Evo ga, zato imamo histogram, malo ćemo pripaziti. Evo recimo, ukoliko bi bilo, ukoliko crnu točku mi ćemo više prema sredini, fotografija je kontrastnija, dok sa suprotne strane režemo taj histogram, crna točka zapravo nije crna nego je siva. Evo, pomaknut ćemo je to otprilike to bi bilo, evo ga, ovako tu negdje. Ista stvar sa bijelom točkom, znači to bi bilo to. Sad idemo, znači, na film compression i sad idemo izregulirati, znači, količinu svjetla u odnosu na ovaj highlight impact, znači kolika je količina toga svjetla, gdje će se nalaziti bijela točka. Evo, opet mi ćemo staviti nekako u normali. Tonal range opet reguliramo gdje se nalazi taj raspon tonova, da li će biti bliži crnoj točki, da li će biti svjetlijoj. Color density, evo da malo ćemo ovo povećati da vidite šta je zapravo color density. Color density, opet znači vezujemo se za najsvjetlije dijelove. Kakva je zasićenost bojom u tim najsvjetlijim dijelovima? Evo, na primjer, znači zasićenosti gotovo nema. Sad već primjećujemo nekakve toplije tonove. Nevjerojatno je detaljan ovaj plugin. Znači, stvarno daje nam fantastične kontrole. Ovo mi se čini u redu. Znači, najsvjetliji dijelovi su ok. Da vidimo ta bijela točka. Šta se događa? Recimo, evo, baš ono što sam rekao. Prevelika količina svjetla. Jednostavno, film se neće preeksponirati. To nam upravo ovaj film compression pokušava simulirati. Već on počinje nekako sam sebe kompresirati. Znači, bijelo više nije bijelo, nego je nekako sivo, koje naravno počne dobivati nekakve primjese boja i tako dalje. Znači, sve mi to možemo sa ovim tabom ovdje, film compression, možemo regulirati. Evo ga, ajmo se mi vratiti u nekakve normalne vrijednosti. Znači, da je bijela točka, to je tu negdje, impact. Eto ga, to je otprilike tako tu negdje. Idemo dalje. Film developer. Šta je film developer? Razvijač filma. Po nekakvom defaultu, po onome što sam pročitao na web stranici, film developer je modul kojeg u suštini nećemo dirati. Po defaultu on se neće dirati. Nekako se podrazumijeva da je taj razvijač filma uvijek u normalnim vrijednostima. Ali evo, čisto za potrebe ovog videa malo ćemo se poigrati sa tim film developerom. Osnova film developera to je kontrast. Iz bilo kakvog razloga u vrijeme analogije razvijač je mogao biti na većoj temperaturi, mogao biti na nižoj temperaturi. To je direktno utjecalo na kontrast, općenito na kolorit filma. Upravo mi sad možemo, ovaj naš virtualni developer, možemo se zaigrati sa njime, možemo mu dignuti temperaturu ili ne znam, ili ga ohladiti. Pa evo, možemo dobiti ispravan kontrast zahvaljujući razvijaču. Možemo korigirati tu gamu, gdje će se gama nalaziti, da li će ona biti
više prema bijeloj točki ili više prema crnoj točki. Color boost je zapravo saturacija. Znači, ovo je doslovce preslikana saturacija. Color separacija, da se vratim ovdje, evo ga, dodat ćemo malo kontrasta. Kolorna separacija zahvaća najzasićenije dijelove i utječe na najzasićenije dijelove na fotografiji. Znači, to bi recimo možda bile ove izrazite obojane površine. Znači, saturiramo ih ili desaturiramo. Ali po nekakvom defaultu film developer u cijeloj ovoj priči uvijek će se smatrati da se radilo sa nekakvim normalnim vrijednostima, znači sa normalnim developerom. Ujedno i nekakva preporuka da taj film developer i u većini slučajeva ne koristimo, pa evo ga, ja ću ga sad po defaultu jednostavno ću ga isključiti. Inače, kad prvi put palite plugin, ovaj film developer, za razliku od svih ostalih tabova, on nije ovdje čekiran. Idemo dalje. Color head, još jedna stvar koja je originale vuče iz tamne komore, to je glava, to je kolorna glava za tisak. Kolorne glave su se koristile pri izradi fotografija. Ujedno one su djelovale kao svojevrstan filter. Pa evo konkretno sad evo za ovu fotografiju, evo recimo želim je malo ohladiti, želim da ta fotografija bude onako malo hladnijeg izričaja. I sad recimo šta moram napraviti? Moram koristiti plavi filter. Evo ga recimo, idemo na blue. I vidimo sad da ta fotografija postaje malo hladnija. Ako recimo, evo ga, idem prema žutoj, dobija nekako toplije tonove. Ali recimo interesantno mi je što se sve to radi na nekakav način koji pokušava simulirati tu tamnu komoru. Evo ga, ali postavit ćemo je, ovo bi bila 0. A evo ja recimo, čisto za potrebe ovoga snimanja, evo ićemo malo na nekakav malo hladniji ton, to bi otprilike bilo tako tu negdje. Korekcija magente, korekcija zelene. Znači, uglavnom color head nam se ponaša kao nekakav filter. Inače, svjetlo uvijek je samo po sebi bijelo, mi zapravo toniramo to svjetlo, direktno utječemo na fotografiju. Dalje, to je filmsko zrno. Zrno na filmu, to je njegova struktura. Sad, ovdje je zanimljivost šta je ova kontrola, za razliku recimo od klasične Lightroomove kontrole, šta je stvarno detaljna. Naravno, klasična je tu kontrola veličina, količina, ali je interesantno, znači gdje mi to zrno želimo distribuirati. Da li recimo na tamnija područja, na srednje tonska područja ili recimo na highlights. Znači doslovce određujemo količinu toga zrna gdje će ono biti više distribuirano. I normalno imamo color. To zrno inače, ako ste radili sa filmom, to zrno nije nikad čisto crno-bijelo. Uvijek bude u tim nekakvim bojama. Evo ga, još malo poveća da vi možete vidjeti. Evo, recimo color ako je 0, znači ovo je čisto nekako monokromatsko zrno, ali recimo u pitanju color filma, znači mi već vidimo tu nekakve ljubičaste, zelenkaste točkice. Evo, recimo vratimo ga na normalu 50. Znači, jako zgodna stvar. Inače, to zrno daje nam onako malo strukture, daje draž. Kad se radi nekakva simulacija ovih starih filmskih fotografija, jednostavno bez ovog zrna se ne može. To je jednostavno karakteristika filma. Evo, recimo, bez zrna, mi vidimo da je to baš čista onako digitalna fotografija sa zrnom. Evo ga, znači, ima te neke, ima strukture, ima taj svoj štih, ima tu svoju draž.
Još jedna karakteristika filma uz filmsko zrno, to je halacija i bloom. Halacija je zapravo preljevanje svjetla preko nekakvih rubnih dijelova na fotografiji, dok bloom karakteristika bi bio najlakše objašnjeno kao nekakav glamour glow efekt. Ovi efekti će najviše biti izraženi recimo kod noćnih ekspozicija gdje ima dosta koncentriranih izvora svjetla, na primjer ulične lampe ili nešto slično tome. Evo, čisto za potrebe ovoga videa ja ću ostavit ću malo halacije. Uglavnom, ovdje nam daje plugin kontrolu, znači koliko te halacije mi želimo na fotografiji. Znači, da li mi želimo nekakvu lokalnu difuziju ili možda želimo nekakvu globalnu difuziju koja utječe na veće dijelove na fotografiji. Evo, pa čisto onako ostavit ćemo te halacije malo onako diskretno da dođe do izračaja. Idemo dalje. Kontrola vinjete, znači isto kao i recimo kod Adobe Lightrooma, kontroliramo veličinu te vinjete, normalno da li ona svjetlija, tamnija, oblik i tako dalje. Evo, recimo, ne želim nikakvu vinjetu na fotografiji, jednostavno ću je odčekirati i to je to. E sad, da bi naš proces bio gotov, još jedna zgodna stvar tu, a to je print. Print bi značilo kako ćemo mi tu fotografiju finiširati, kako ćemo je završiti, na koji način. Normalno, u ovome momentu mi smo sa fotoobradom gotovi, možemo već potvrditi na OK, fotografija je editirana i gotova. Međutim, print. Mi dalje možemo editirati tu fotografiju na način kako bi mi utjecali na print u tamnoj komori. Ima više profila za printanje, znači možemo je finiširati na nekakvom glossy papiru. Možemo je raditi print na nekakav Kodak 2383 film, Cineon film log ako namjeravamo raditi nekakvu daljnju obradu, slat na nekakve daljnje obrade i tako dalje, ili ukoliko mi ne želimo uopće koristiti, jednostavno koristimo linear i to je to. Opet, kontrole su nam tu znači za ekspoziciju printa, jel, možemo posvijetliti, potamniti taj naš print koliko želimo. Target white, naravno opet samo malo. Target white je zasivljen, on ne radi, odnosno nije ga moguće regulirati pri svim profilima, samo recimo ako radimo ovaj, recimo print film Kodak 2383, ali evo recimo ja želim da mi to ostane sve linearno, znači ne želim nikakav utjecaj po pitanju printa, recimo mogu i odčekirati. Po defaultu recimo mi radimo Kodak Endura Gloss, ali ne želim nikakav print, to je to. Šta se tiče obrade ove fotografije, to bi bilo to. Potvrdit ćemo OK i evo nas natrag u Lightroomu. Ukoliko mi želimo još nekakve daljnje zahvate raditi na fotografiji karakteristično za Lightroom, normalno možemo sve odraditi ili možemo jednostavno desni klik i fotografiju eksportati dalje u dimenziji i rezoluciji koju želimo. Svakako pogledajte još par fotografija, konkretno fotografija sa vjenčanja koje sam malo obradio kroz Dehancer software. Svakako ovdje je riječ o ozbiljnom i detaljnom alatu za fotoobradu. Ima svojih pluseva, ima svojih minusa. Minus.
Minus bi bio nedostatak brzine ukoliko radite u ovome softveru. Pojedinačna detaljna kontrola svake fotografije odnosi dosta vremena, ali opet s druge strane taj softver, odnosno plugin, i nije rađen u tom smjeru. Ukoliko tražite one click preset, to definitivno nije to. Veliki plus bi također bila detaljnost i naravno stabilnost. Koliko god sam taj program testirao, otvarao iznova, on je i dalje stabilan, on se i dalje ne ruši. Sama instalacija od početka do kraja je izuzetno detaljna. Sve je tu pokriveno, moguće greške. Isto tako, svaka ta kontrola sve piše. Sve je jako jednostavno i sve je jako jasno. Bilo da ste početnik, bilo da ste profesionalac, jako brzo ćete se snaći. Dehancer plugin je dostupan kao mjesečna licenca ili kao one time purchase. Ukoliko se odlučite na kupovinu, imate od mene promo kod za prigodni popust. Promo kod naravno možete naći u opisu videa, a i nalazi vam se tu na ekranu. Sad, to nije sve. Svi vi koji koristite iPhone, dostupan je i u App Store-u, tako da možete i na vašim pametnim telefonima koristiti Dehancer za koloriziranje vaših fotografija. Pa evo ga, pogledajte malo kako to izgleda na pametnom telefonu. Naravno, ostavite vaš komentar, mišljenje, pitanje i naravno ne zaboravite kliknuti like and subscribe. A vidimo se u nekom drugom videu.